Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay iba sa ti Proverbio 27, versikulo 1. Di mo ipasindayag ti masakbayan, di mo ammo ti mapasamak, manipod ita agingga no bigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagpipintas ken nagbubunas dagiti baboy ijay pigeri. Sigurado adak lakit di ti mapaglakwan ta kadagiti baboy ta. Pudno dayta bakit? Mapadakkel talakit di ti balay ta. Pudno day ta kunam. Ti balay tayon to ti kadakkelan di ti purok tayo. Mangipakita anadur as ti biag ta. Numapadakkel ta ti balay ta. Maragsakan to lakit di ti anak ta. Taisuntun ti kadakkelan ti balay na di ti purok tayo. Lakit di awan pa'y nagbalay iti dakkel dito'y apuro. Mildred, kasla bayong ti manganop day tabayong mo Apay ko mamat abayong ti manganop ako naman. Saan kit din? Kita mo, nagalas. Ay, no siyak ti kasta ti bayong na. Agpagatangak iti sabali. Imbag ka na kayo ata, ado ti kwartayo. Da kami ngay. Tilaeng mat itang tang dandadadi kan mamin ti kwartami. Ay, nagmalas kakit din aya. Imbag ta saan asyak ti anak da tatang kananang mo. Kasano ko maasika ti anak da, katsyak nga ron. Iso nga rod nga imbag nga imbag ta saan asyak ti anak da. Nasayat mat dagiti dadakkel ko kanya. Nasayat ka di jay di da kaigatangan iti napintas abag. Nagalas day tabag mo. Nagalas ka no ti bag ko nang. Kasano ko maanaalas ako nam. Nalagdaday tabag mo anak ko. Lalat ko naman. Ginatang ko ijay wagwagan. Imported day ta. Kunangamin ni Jonah, bag ka no ti manganop. Ay namamat pa ti kamot iti anak ti amo tayo. Nakaro ti sutil day jay ng ubing. Katkatawaan na ngamin ti bag ko nang. Apay, adda ka din ka klasem anang uyaw iti bag mo. Awan pa'y mat nang. O, kita man. Nilaang Jonah tinanguyaw dita. Saan mo adeng-denggan ti bagbagana? Sutil na laang dayjay. Apay ang nakatugaw ka dita akasladon. Linisam dagiti kulungan ti baboy. Kuha boss, kalkalpas ko adinalusan. Intugaw ko tanabanugak. Tumakder ka dita, taing kaibunag dagiti insang patwa fades. Agawaam! Wan boss, adda ka di jay lugan? Natural! Kasangsangpat ko, iso nga adda ijay. Di ka makaaw-awat! Sige nga rod boss, inak nga rod ibo nagdagiti feds. Agalibtak ka, tapno saan asayang ti itangtangdan ko kan ka. Loko, sukatan ka makitam! Kasano nga tatibiyag itan dagiti katulong ta parapakan iti baboy? Dabudoy ken isang. Anya pa'y tinamnamaem. Nuawan tayo, saan dan amangan. Huwag nga rod. Kasla, datayon ti magbibiyag kadakwada. Husto takunam. Agnanayon to akatulong tayo ida. Datayo, titangaden da nga amo da. Kat intun saan tan amakabaan? Nintumot Jonah ti agbalin nga amo da. Sigurado na ita. Awan mat sa bali apagkamangan da, no di da tayo? Uray di anak da, agbalin tumot akatulong. Noan niya ti puon, isuma ti bunga. Agpaiso day takunam. At ti suldok, bakit? Inayon mo ija iduldulin mo. Day off ko inton bigan. Inak inayon ijay bangko. Tapno saan amaguyod amagasto.
Masapol nga isaganaan ta ti panagadal ti anak ta. Sayang ti kinasaririt na, no saan ang makaadal. Wan lakay, ikagumaan ta pagadalan ti anak ta. Isunto ti mangyaon ka data itirika. Sapay ko ma, ta makaadal, bakat? Buyugan ta iti kararag, ken pamagbaga iti anak ta, lakay. Wan, bakat? Nasingpot matkit di ti anak ta. Ngam kasapulan na ti panarabay ta anaganak. Day ta ti pagrebengan ta akas naganak. Apay aya na pundot ti ulo. Jak nga rod impagarop, ang maabakak iti dakkal agatad, idi nagtayaak iti kasino. Anya, nasursurong ti agkasino. Idi damo, nangabakak. Idi kuan, nangabakak manen. Isu nga intayak ti dakkal agatad. Kayat mo asawan, saan laeng nga ita? Wan, kat dakkalan ti abak ko. Anya nga minti nakasursurwam. Ita, kasanupay ang masubot mo ti abak mo. Masapul asaan ko nga esardang, tapno makasubutak. Anya, ang mga nuimbes ang makasubot ka. Saan? Tamaibos ti urnong ta. No nagmalasak ita, saan ton inton sumaruno? Dumtang tuma ti swerte kanyak. Awanan feeds dagiti baboy, boss. Awan ka nanda. Anya, sapay jak nakasubot. Awanan igatang iti kananda. Ha? Kasano nga rodan, boss? Alangan adida mangan. Peste kit ti kastoya. Mangiremedyo ako na. Pakanampay laang ida iti toyo, tanalaklaka. Ingka maten mangkita iti bugbugam. Ingka mangkita ay jay waig. Anya? Pakanak iti toyo kan binugbog. Ngam awan feeds na, boss. Di ka kadi makaaw-awat. Di nakbwisitan, tama di ita ti aldaw ko. Sige nga rod, boss. Pakanak ida iti toyo kan binugbog. Apay matan akanayon anak karupangat ni Boss Vilma, lakay. Uray ni Boss Jose. Kastamat. Sapay kimutong dagiti baboy apakpakanak. Kurang ngamin ti abastuda. Amangan nyo saan akong asumrak akas katulong da. Danda ni Dida pa yan itad ti sweldo. Uray siyak. Agpakada akon. Tainayabanak ni kumparek iti sabali at trabaho. Anya ngay at trabaho, lakay. Poultry farm kanumat. Agkasapulan da iti kadwa. Uray siya. Innakla makilaban ka dagiti mayat nga agpalaba. Tapno at dalat tanayon ti urnong taapagadal to ni Mildred. Bakit? Sa nabali. Tadamat siguro umdas apagadal na. Alakay. Tay di pa ilaang arinugyan ta tinagurnong. Alaag kumati sweldo, tamasapol mi, Boss Vilma. Apay, di mo la maura yun nga itad ko ti sweldom? Kasapulan mi mat nga rod, boss. Awanan ti kanan mi. Uray nila kay ko, kat diyo pa'y ngamin intad ti sweldo na. Agtutor kayo mo ta. Tadyak pa'y nakairuwar ije bangko. Sige nga rod, boss. Agpakada kaming, taing kami agbirok iti sabali ang pagtrabahuan mi. Nalakaaya ti agbirok iti trabaho. Nangruna kat awan mo't adalyo. Uray anya ditan at trabaho, boss. Basta nadalos. Adalakit igatang mi iti masapsapul mi. Nalipatam samatan. Ano awan kami ang nagtrabahuan nyo? Jack amo no anya tinagbanagan nyo? Saan ko amalipatan, boss? Alangarod. Innakon. Talaga pimanawan. Awan mo't ngaminan pang sweldo kadakwada. Inkasino mo't amin ang sinalbag a lalaki. Makapasuron. Kasano tayo itan? Awanan urnong tayo di bangko, ta insugal mo mat. Di nakbwisitan, tanapudo ti ulok. Awan mabalinta, tanalpasan. At daditan. Ita, siyak pa yun ti aglabakan agluto kas kadagdalos. Ay, nagkasangan ti kastoy abiyag. Awan matlat aramidam. Ano sama? Uray siyak,
kat anusak mat ti mapan agtalon. Ay, agtalon kit din ti tao a di na oras. Ay, kapilitan, no kayat pa'y ti agbiag. Imbag ti agtalon, ngam ti mapan agpalama. Jack maklon daytoy. Agrigat tayo kit din. Mami, kwarta man. Ada babayadak iti pagadalan. Aglako pa'y ni Daddy iti baboy. Awanan kwarta tayo. Anya? Awan kwarta kunayo, mami? Kasta nga rod. Awanan ti kwarta tayo iti bangko. Imposta ni Daddy iti kasino. Tatiam muna kat mangabak. Unay matan. Mapanak ka di iti pagadalan nga awan kwarta. Pati jay lugan a pagbunbunag na iti feeds kan tuyo akanan ti baboy na ipustanan. Kasano nga rod itan, mami? Kapilitan ka no agtalon ni Dadim. Tawan pangalaan tayo iti kanan tayo. Pati kanan dagiti baboy. Diyak nga rodan mapan iti pagadalan. No awan kwartak. Kababain. Ano sa mun ati mapanagadal nga awan kwartam? Anya? Ay, masaduta kon, mami. Sapay exam mi. Awan kwartak. Wah, mangrugi ako mga agila ko kadagiti baboy. Ngamadan samat kano sakit dan. ASF kano. Sapay saan abala ko dagiti baboy no da ASF da. Kasano nga rod itan? Madanaganak. Adda kano umay mangkita. Numakumpirmada nga ASF. Paikali da adagos. Awanan. Anya itan ti pagbanagan tayo. Awanan urnong tayo. Awan pa'y trabahom. Sikan domot ngamin. Sinalbag day ta kasino. Kunak nga rod no agswerte ak. Ngam saan mat? Tatimang kan amalas. Mentes kit de. Adayamot ngamin bimak nang iti sugal. Amin asugador, nagbalin a marigrigat, kat may sakan kadakwada. Kasano pa'y ita? Sayang dagiti baboy tayo. Paikali da, no ASF at talaga ti sakit da. Itatadang trabaho akas nurse. Padakpilan tayo ti balay tayo nang. Padakkalak matan ti istor ko. Tapno agbalin amin ni grocery. Imbaglaban bantayan mikin ni tatang mo anak ko. Wan nang. Dito'y latan arubayan ti balay tayo ti pagyanan ti mini grocery tayo. Tapno saan kayon amapan iti adayo. Una anak. Asideng mat iti kalsada. Kan adumatan ti tao dito'y. Wan nang. Adayo matidad duma a grocery. Dito'y lakit di ti paggatangan dagiti tao. Una anak ko. Saan mi nga ingi na unay tilako? Tapno ado ti umay gumatang. Wen anang. Uray basit ti ganan siya. No ado ti suki. Maurnong matlaan. Apay anarabyan ka nagawid, Jonah. Saan ka ba't asigod akasta? Adalang inasikasok, mami. Anya? Amoyo, mami. Nasabat ko ni Mildred. Kat malagip ko nga idiubing kami. Kanayon ko asutilan. Uyawak dagiti gamit na iti pagadalan. Ngam ita, may san a nurse. Sika, saan ka nakaturpos? Ta saan mo mat ngayon tuloy tinagadal? Wen nga rod, mami. Malagip ko ti panang lalais ko kankwana idi. Saan nakakadimot laalalaisan o kitkita kayo ita? Saan, mami? Nasingpot latta, akas idi. Mabainak pa yan. Nukas ti amakitak. Kita man lang agpaiso ti biyag. Idi, katulong tayo lang ida. Adda pa isaan ko ana itad asweldo da. Iso a pimanaw da. Nukas ta? Pimanaw da? Ta saan nyo anasweldoan ida?
Mami? Day tatipod no anak ko. Idi kuan, nalugi mo ton ti babuyan tayo. Himbaglakit diin tadapay day ti basit atalon at altalunan tayo. Manipod nalugi ti babuyan tayo. Ngam narigat ti hagtalon. Agbababawi ak. Nuapay anasumok ko ti nagkasino. Uray ni John ang anak ta. Agbababawi mat. Talinalais na kanuidi ni Mildred. Ngam ita, may san anhers jay tao. Ngam ti anak ta. Awan mas no patrabaho na. Tasaan ang nakaturpos. Dap-dapak itati babawik. Nuapay anak kasinuak. Ken nagbarbarayo buyak idi. Mababainak pa'y nga rudan kada isang kanbudoy. Ita, addan mini grocery da. Nurse pa yun, di anak da. Uray siyak. Mababainak mat kadakwada. Ngam nasayat dalat tamat. Nuagsabat kami ijay dalan. Pudnot ako nam. Agpaisugayam. At itao ti mangisagana iti masakbayan na. Pudnot ako nam. Insaganaan dati masakbayan da. Idinto tada tayo. Kat saan? Ti panagpasindayag, itunda na ka iti saan anasayaat. Agpakumbaba ka, tati Diyos timang salwad kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.